bumati ka, mami. Bumati ka. Binabati ko yung mga anak ko na nasa Maryland. Mia, Jimmy, Edgar, Jackie, Mark, and Baby James. Alright. Baby James, Saka alright. yung papat mama ko sa LA. Oh, mami. Mama, how are you? Galing. Dapat yun ang mami mo. Dapat ganyan ang kasama. Pag-i-enjoy ka sa buhay. Yung mga kasama ko, puro bagets eh. Kailangan makasama Pagets dapat. ko, bagets. Masarap ba maging kasama ang isang pagets? Of course! Magaling. Magaling daw magmahal. Magaling makisama. Magaling makisama. Lala, may nalamiling. Hindi nila po po na mga pangalan namin. Miling. Ano po ba ibig sabihin ng miling? Eh, sabi, inano daw sa Bagyo. Pag yung bagyo ka. Eh, lahat ng pangalan namin, Miling. Oo nga, no? Kuring-ring, Miling. Parang ano? Puding. Okay. Iba ka, luning-ning, milagring. Yes. O, diba? Kuning-kuning. Alright. Kuring-ring. Alright. Ano ba ang gagawin nyo, mami? Mag-aerobics ako. Ladies and gentlemen, wow. Tita Miling. Wow! Oh! Oh! Ayun yan? Let's go! Yeah! Wow! Good! Alright! Oh! Ana! Ano ka, Ana? Wala ka, Ana! Yeah! Boy! Boy! Aba, tatlo! Tayo, tagilid! Tayo nyo! Tatlo! Go! Oh! Yeah! Oh! Yeah! Yeah! Oh! Aha! Let's go! Oh! Ah! Ah! Oh! Oy! Oy! Ay! Alright! Tony Miling, thank you very much! Thank you! Ah, dali! Dumispeto kayo sa lola nyo! Okay. Mano. Ang galing. Galing ni Lola. Tubig. Water. Lola? Ano Lola? Ha? Showdown. Showdown.